Teubalah ngon teuma mandum di inoe. DPR, DPR Aceh bah pih na, Jawa inoe dukong Aceh. Nyang meunyoe masalah sabe-sabe bajée péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat tanyoe buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulée bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bék watée ngon panyang mantong nyoe peugah, meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rhot. Rhot DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok, soe nyang mat huköm? Ureuëng nyoe tengok gadoh bak lalée ngon péng 2.000, 3.000 nyan. Cit teupeugah nyoe lam parlemen nyoe Aceh Merdeka, pakon cit teupeugah. Alah, aneuk buah dalam dang buleuen, aneuk buah dak kuaron meusawa. Cok dahôi wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu nak mari masyarakat na. Meunan-meunan cit masalah covid nyan bék peugah lé masalah covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pak awak dinah nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah nakée pih ideh baroe. Utak covid-covid koh péng nyoe, koh péng jéh nam pue pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang keuntô polisi. Trok keunan ipuwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureuëng nyang na itrok SPI, SPI nyang jipareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih ban peuet ploh teuk. Dumpeue hasé lé peulaku. Nyan po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyang inan dari lôn dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.